Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdä kɛ Kuoth puɔrä kɛ ɣöö cä thaak ɛmɛ cop kɛɛl kɛ yɛ. Math nikä. Cɛ tiɛm rɛy tëkädɛn ɣöö banɛ message mi ce̱tkɛ nɛmɛ nyuak kɛɛl. Dee cu jek kä bok Samuel. Samuel ɛ nhiam. Cio̱kä 1 ni wi̱i̱ cio̱kä. Thɛnydɛ ki biɛlɛ. Ana kɛnɛ Ili. Bi cu jek guɔ̱m mi bi cu kɛm ni kɛ riɛt 9 a wänɛ piny. Ala Ana ɛ ciek jiɛn tëëk kɛ nyäkdɛ. Nyäkdɛ mɛ tekɛn kɛɛl cɛ dap kɛ gaat. Ana jɛn thilɛ jɛ gat. Kɛ gua̱a̱th i̱ cikɛ cieŋ. Ala nyäkdɛ cɛ tekɛ ciaŋ mi cɛ nyoth ɛn ɣöö yɔ̱ŋ ɛ nyam min la cɔal i̱ Ana kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö Ana thilɛ jɛ gaat. Ili ram mi la bo̱o̱th palkä. Ana cɔwdɛ kɛnɛ nyäkdɛ cɔalkɛ jɛ Alkana. Alkana kɛ ta̱a̱ cieŋ jɛ kɛɛl kɛ ji̱ dhuaar da̱ŋ rɛw, cieŋ kɛɛl la ɣöö kɛ nɛy ti tekɛ maar mi thuɔ̱k. Jɛn nhɔkɛ ciekdɛ ni Ana kä nhɔkɛ ciekdɛ mi dɔ̱diɛn bä. Ala jɛn gua̱a̱th ca ka̱m dhɔn mi wä na ti̱m runä kä Cilo. La jal lätdɛ ɛ ɣöö bɛ ri̱ŋdiɛn bɛ da̱a̱k kɛɛl ala ri̱ŋ mi gɔaa. Thilɛ kɛl mi dee jɔɔc ɛn ɣöö bo̱o̱ŋ ɛ mɛɛtdɛ kiɛ bo̱o̱ŋ ɛ nyiman kɛ jɛ. Rɛy gua̱th ɛmɔ yɔ tëëk mi buur tuɔɔk. Ana mi ci ri̱ŋdɛ ciɛ thal kɛ pɛth bɛ wee cɔl ɛ gaat nyäkdɛ. Ci gaat ci kɛn bi nhɔk bikɛ rɔ̱diɛn bar kɛ ciaŋ jiääk in ca piɛth wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö ba Ana lɔcdɛ kulɛ jakä jiäk. Ana pen jɛ ɣöö derɛ gaat mi̱eth. Kɛ ɣöö car nyäkdɛ jɛ cikɛ gaatkɛ duundɛ ɣöö Ana car jɛ kɛ gaatkɛ kɛ ɣöö bikɛ raar puɔ̱ny ciɔɔdɛ. A cäŋ ni mɛn thilɛ gaat cɛ kuën wi̱i̱ ciɔɔdɛ kä cɛ jɛ kuën wi̱i̱ nyäkdɛ. Duundɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca jɛ pen ɣöö bɛ gaat i̱ bikɛ mi̱th jɛn la lɔcdɛ la jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci Bayböl ɛ gɔ̱r cua jɛ lat run kɛ run. Ala mi cikɛ jiɛɛn rɛy wecɛ tekɛ thi̱n wä kɛ rɛy luaak in di̱i̱t kä Cilo ba mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba wä cɛp kä jɛ. Kɛ ciaŋ kɛl cu Ana lɔcdɛ jath kä cu lɔcdɛ baath. Cu wä Kuoth Nhial. Cu riŋ rɛy luaak Kuɔth Nhial. Cu wä pal kɛ jiath luany mi di̱i̱t. Ala Ana wiee kɛ mer. Duundɛ ɣöö jɔwdɛ ca jɛ lueŋ. Ala jɛn te ni thokdɛ ɛ niɛw niɛw. Kɛ gua̱a̱th in wëë pal kɛ kä te ni thokdɛ ɛ niɛw niɛw. Cu wut mi la cɔali Ili mi la bo̱o̱th pal kiɛ ja̱ŋ Kuɔth in tëk. Cuɛ ben. Cuɛ Ana wi̱c te ni thokdɛ ɛ niɛw niɛw. Cuɛ jɛ yaŋ. Ciek mi yɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bi yɔ̱ŋ amɛn nɛy. Yɔ̱ŋ ni mëë pan ka̱n ni thuɔ̱k. Cu nyam mi ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth Nhial cuɛ jɛ loc. Cɛ jɛ jiök kuäärä. Cu ja̱ŋdu cɔl i̱ ram mi yɔ̱ŋ. Ɛn latdä ni riɛkdä ɛn latdä jɛ Kuothdä. Ɛn ciɛ ram mi ci yɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ta̱a̱ kɛ buar mi lat ni jɛ nhiam Kuothdä. Mi ci Ana mi ce̱tkɛ nɔmɔ loc kä cua jɛ liŋ ɛ bo̱o̱th pal kɛnɛ Ili. Cu jɛ jiök i̱ nyaatdä ɛ Kuoth Nhial lät min ci thiec kä jɛ. A lät min ci thiec a lät jɛ kä ji̱. Kɛ gua̱a̱th duŋ tiit cu Ana cuɛ bä raar rɛy palkä rɛy luaak Kuɔth Nhial. Cuɛ wä. Cuɛ mi̱th kä cuɛ maath cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth ɛ cɛ thiec kä ca lɔ confirm ɛ bo̱o̱th palkä cɛ ŋɛth ɛn ɣöö nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Mëë ci Ana cɛ ben kɛ ŋa̱th ɛn tekɛ jɛ cɛ nyuur cäŋ. Kɛ kɔr gua̱th cu Ana cu ruet cu dap kɛ gatdɛ ni Samuel. Mëë cɛ dap kɛ gatdɛ ni Samuel gua̱th ɛ pal ɛ cɛ wä Kuoth Nhial mal riɛk jäŋädu guic. Mocä kɛ gat mi bi buaarä woc rɛy ri̱cnikä kɛ ɣän cä tekɛ buaar kɛ thil gatkä. Mi wiee moc kɛ gat ala gat ɛmɔ bɛ te nhiamdu kɛ pek tëëkädɛ diaal kiɛ kɛ ni̱n tëëkädɛ kɛɛliw. Ba gat mi bi cäŋ ni nhiamdu. Kɛ kui̱c ɛmɔ cua gat cua ka̱m jɛ ɛ Kuoth Nhial. Cuɛ riet lar ɛn ɣöö ci riet wi̱cdɛ bi mɛ nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ puc ka̱n rɛɛt ka̱n ɛ wi̱c gatkä ka̱n ɛ jɛ nɛn. Rɛy ciɛŋä mi ce̱tkɛ nɔmɔ mëë ca gat ca jɛ dap cuɛ tekɛ kɔr gua̱th. Mi cu na ben kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö wä na gua̱a̱th la muc yua̱th thok kɛ thi̱n. Cu gua̱n dhuaar ni Alkana cuɛ jiök i̱ banɛ wä cɛ jɛ lar i̱ ɛn ca yac ɛn ɣöö gat ɛmɛ muac naŋ wi̱i̱ luaak Kuɔth. Ca bi luɔ̱c cäŋ a li̱p amäni mi ca kɔn döth. Amäni mëë ci gaat cop kä run 30 cua jɛ döth. Cu kɛn gat naŋ kɛɛl kɛn a gua̱n dhuaarɛ kɛ thɛk mi tekɛ run 30. Cu kɛn a wä ba̱ny wi̱i̱ luaak. Amäni mëë cu Kuoth jɔɔc ɛn ɣöö cɛ pal jäŋkä Kuɔth kiɛ pal nyɛ lɛrä Kuɔth ni Ana cɛ jɛ liŋ. Ɛn min kualɛ wä thi̱n kiɛ min ci tiɛm rɛy tëkädä kɛ ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ lat. Ala rɛy community kädan kiɛ rɛy dhur tin te kɔn thi̱n tëëkɛ ti ŋuan ti cuetkɛ kɔn kä cuɔ̱ckɛ kɔn. Mɛɛdɛ thilɛ ram mi bi ji̱ luäk kɛ min ci cuc kiɛ min ci cuit rɛy dhuaar in ca ji̱ dap thi̱n kiɛ rɛy döör in ti thi̱n. Ala Kuoth ala Kuoth Abraham, mi la Kuoth Isaac, Kuoth ala Kuoth Jacob. Ɛ jɛn Kuoth ɛmɔ mi wi̱i̱ mual ku yath piny nhiamdɛ ce̱tnikɛ mëë ca jɛ lat ɛ nyɛ lɛrɛ ni Hana, jɛn Kuoth ɛn bi pal liŋ. Ji̱n mi wi̱i̱ Kuoth jiök Gua̱a̱r in a kɔn cakɛ cuuc ber moc nɛy kɛ mal. Gua̱a̱r in a mal bëë, ala mal ɛmɔ, a mal mi ci da̱k ni yɛ rɛy dhuaarun la thilɛ yɛ li̱eŋ, kä wi̱i̱ Kuoth thiec kɛ thuɔ̱k bɛ mal min bia rɔ liŋ ɛ yɛ cäŋdun bɛ nööŋ. Ji̱n mi wi̱i̱ Kuoth wä thiec ɛn ɣöö ala cɔwdä cɛ cuuc kɛ ɣöö thilɛ jɛ lat, Gua̱a̱r in bɛ moc cɔwdä kɛ lat, bi Kuoth ɛ latdi. Ɛn ɛmɛ cuuc ji̱ mɔ kä bi Kuoth thiec kɛ jɛ, ɛ ci thiec ni raan. Bi Kuoth bɛ jɛ lät kä ji̱ kɛ ɣöö ci Kuoth cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi cuuc. No. Inɔ bä mi thilɛ ciëënan thilɛ jɛ mal. Ala kɔn nɛy tin cɔali nɛy Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. Mi wä kɔn pal ɛn ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny Gua̱a̱r in no̱o̱nɛ mal rɛy muɔ̱ɔ̱n a ta̱kɔ thi̱n ɛ kiɛ rɛy dhuaar ɛ ciaŋ kɛ mɛ. Ala Kuoth in tëk bɛ mal bɛ jɛ nööŋ rɛy dhuaar ɛmɛ mi ciaŋ kɔn ɛmɛ. Ɛ Kuoth mi liŋ naath, mi kuɛ liŋ ni ɣöö moc ram mi ci cuuc kiɛ ram mi ci te rɛy cuuc kä kɛ gua̱a̱th bɛɛr kɛ thil gatkä. Mi ku kɔn ɛ thiec ni mal kä Kuothdan cɔal kɛ jɛ Kuoth mal, ɛŋu mi derɛ la̱t? Bɛ mal bɛ nööŋ kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk bɛ nööŋ kɔn. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö banɛ cieŋ rɛy malkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ mäthnikä, ala naath thilɛ mi luaŋkɛ kɛ luäk kä naath. Duundɛ ɣöö mua̱l kɔn mi wä kɔn kɛ yieth piny, ala Kuoth in tëk bɛ kɔn luaŋkɛ lät kä mi thuɔ̱k. Mi ca dee lua̱ŋkɛ lät kä kɔn a naath. Canɛ jɛ lar ɛn ɣöö mi cuc kɔn walɛ. Ce̱tnikɛ mëë ci gaat Ithɛrɛl cikɛ cuc wecdiɛn cɛ tekɛ rɛɛth. Thilɛ ram kɛl kä göök bal tëë kɔn mi cu ben ɛ cuɛ pi̱w cuɛ kɛ nööŋ ki̱n nhial ka̱n ɛ tuɔɔk. Ɛn ni mëë cu nal lo̱ luɔ̱ny wi̱cdiɛn Kuoth Nhial. Ɛn walɛ mi tëë mi cuit kɔn rɛy community kädan thilɛ kɔn li̱eŋ kɛ rɔ rɛy dho̱ri. Go̱o̱r ɣöö bi cieŋ bi luɔc malkä ɛ ji̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ mi ce̱tkɛn ɛmɔnä. Ɛ jɛn ɛ cä car ɛn ɣöö banɛ ŋi̱i̱c thi̱n, kä ɛ jɛn ɛ cä car ɛn ɣöö banɛ tim. Ji̱n ɣɔn ɣöö bi pal kɛ kui̱ döör ɛn ti thi̱n. Ɣɔn ɣöö bi pal kɛ kui̱ cieŋ ɛn ca ji̱ cak thi̱n. Ɣɔn ɣöö bi pal kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ti thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan cäŋ go̱o̱k Kuɔth ni la raan pal kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö bɛ tekɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɔn pal ce̱tnikɛ Hana bɛ kɔn luäk kɛ tin diaal tin cuɔ̱ckɛ kɔn. Bia tekɛ mal. Ce̱t Yecu Kuäär mi di̱i̱t.